Don marli, non neli do ke le arlo rupat mede la Silvita along si dolo. Alangsun non neli pali pulo dak. Dak abangke entry fee ke-en adim lo, dak abangke nelitum hadi ticket ingthan detlo. Bike pulote ihum along phokep lo, monit ke inut along 20 lapu ke. Arlong rupat Silvita, anke non abangke. Non abangke jo, lapu lo, to abangke black topping, black topping selam lap lo non jo. Neli hadi don atum class 10 vangchot pen. Pini an ako, jo, one ningkan aphi hadi. Pini vangpin lo jo. Son son pen non arlo dam pen arlo son paklangpo. Oh, Terang Song pen pini neli vang. Oh. Balahai ingjon chan ma lang mi la along dojot lo jo non. Oh, Long Delhi picture. Jo. Long Delhi picture ta phone kimi pen pini ke. Oh. Lahai hadi flag hai hingbon chen chan ma lang mi lo. Don atum jo lahai hadi. Jo. Lang mi lo. Ba along kedo kedo ko non along dolo jo. Jo. Oh, phirui do dak ke. Jo, along dopik don atum jo. Same dak ke along helo chet pama hadi monit kevang abang. Kom chet hadi la ba hem thengsong lo don atum jo, hem thengsong arlu pen athak pen paklang budi. Athak pen lang. Oh. Apu matum ni de. Belang, belang. Athak pen views ke lason lo don atum jo. Non neli ke hem thengsong along si do. Jo. Jo, pu langroi lo. Nanglitum tame nangjuijui tha don atum jo. Lang thilir ma di. गाइस, आप लोग देख सकते हो, इस तरह नज़ारा देखने को मिलता है यहाँ से। सिलविटा, आप लोग भी ज़रूर विजिट कीजिएगा यहाँ पे। और ये डाइनिंग हॉल है, आप लोग इधर में आके कुछ भात पका सकते हो। और यहाँ में डाइनिंग हॉल भी है, आप लोग अच्छा से यहाँ पे बैठ के खा सकते हो। ये देखो, labai dining hall lo don atum jo, wow. Hala tale jo. और भी एक small dining hall, dining table जैसा है jo. Dining hall lo don atum jo dak abangke. Hala pura rail ma chotun chodang adim lo dak abangke jo, kecho ingni lun pen hadi. Chojun pame. Jo. Dak abangke self service system lo, dak abangke ketun dang tangbi rui nangpo dak jo methang. Thurpo cho-en rap jo. Abangke. Talmai chotun chodang adim lo jo don atum jo. Ili arleng atum hedi don atum lasi lason hedi jo. Ili maintain accident mane bang apirthe along ke lason jo. Non lang jo. Chotang ajun ke lason bong davar chori di jo. Kathe ke bong sisa avar paphun aphan lason jo di lasi. Madu Karbi mane madu tame lason abang hedi nahok picnic spot pen danglo kaprek kaprek kele kejui kedam adim hedi lason pater kangkedet si keme bikang ver rim ver lason dustbin do mati di jo, lason dustbin along. Cho jure lason dustbin along si bikang ver nangpo. Jo. Aba dining hall lo jo. Kelang me kaprek do dak do don atum jo. Aba langroi lo. Lang thip kan jo. Chalo kole scooty kecham ma. Ya. Start telo ma. Jo, pu scooty cham ma na mi langpong lang chok hai. ओ, ये रहा गाइस सिलविटा यानी आरलोंग रुपाट। और ऊपर में आगे में वाटरफॉल भी है। ये देखो, सब पत्थर ही पत्थर है। देखो गाइस, अब langmepik don atum jo, nangtum amu nangne jo, nang lang tha jo. Jo. Apirthe kaprek dak ke jo. Neli ke pini besi second time ladak abang lo ho. Anke jo lapu non nelitum hai langsun kelang nam aphan dambomlo. Kopilo ko karle ansi uthai re ma. Karle theklong ma Terang Song karle ansi jo video zoom kedun kisan kam thelo. Pilo ko. Karle theklong pilo ma. Hello. Hello, phuki ka. Oh, theklong ma. Lapu angpar alo. Nang klo thup tha to, nang pondet la. Non abang nelitum hadi halangsun kelang non. Han namong lapu aber bo tovar jo. Aber. Finally halangsun nangle chitlo don atum non abang hadi. Ladak along ta pan la manong ingthai dam hadi langme-olo. Nanglitum ta nangjuju non dak ho. Yo. Non tovar dam ta jo le aram lo. Dam-olo. Ingthai dam. Yes. Arlong Rupat ka waterfall. Jo. Jo. Hala abang arnam kachardom abang milur nji kai adim lo hala abang ke. Nanglitum hadi dak abang te lam kanglit mane lam kangtang hai abang ni desi me. Ingthirjir mele abang o dak nanglitum jo. Labang halangsun jo. Lang ajur tanpik jo, Arlong Buiklang ho lake pu. Oh, don atum Arlong Rupat a-video abang ke lang te kangtong lo, mo along kaprek a-video along le chetong thu nang, lasi nangtum kadokave ta la Arlong Rupat pule pusi thang nang, Silvita abang ke bang amen don lo. Jo. Adim ke langme-olo non ladak hadi, kaprek kaprek selam pupo non pan lap lo jo, thengpi harap pilap ma hadi lason lo jo. Aphrang hadak hadi ingram chai phere me non abang ke lason abang ke lilo. Jo. Alon la dom muchot lo. Jo. Da. Oh, kaprek video along chetong thu nang, dome thakme. Kardom.